ketika orang pengen ngedapetin ikan mas dan Loch Ness. Bang, ada gak ikan yang mahal? Ada, ini apa? Itu mah udah pernah. Ada lagi gak? Lah, ada. Ikan emas, legenda menyebutkan dia ada di Los Isles. Emang ya bang? Iya. Ada Loch Ness juga. Kak, Loch Ness Ini berapa buku? Itu mah harganya cuma 30.000 doang. Oke, tanda tangan. Dah. Oke. Terima kasih. Semoga jangan lombain malah. Lombain mah secret. Buat di upgrade. Secret murahan lah. Jual aja lah. Yuk. Bang, itu dari mana bang? Dari Los Angeles? ya. Lah, malahan kejanggal tukeran ya? Enggak lah. Atau aku mau upgrade pancingan ini bisa gak? Bisa. Upgrade Bisa. buat seminggu nih. Kita titipin seminggu buat di upgrade, oke? Oke. Bye bye. 2 minggu kemudian. Bang, udah bang? Udah bang. Udah upgrade ini nah. Ada mutasinya weh, emas. Itu berharga bang. Oke, kita lihat ya. Kita mau bawa ini guys. Itu juga ada pedang. Pedang? Ya. Buat apa pedang? Kan buat itu. Buat kalau ada ikan pas nangkep kan gerak-gerak ya. Kan gerak ya arah lainnya. Terus di itu kan jadi mati. Kita ke sini selam yuk. Yuk. Punya selam ke bang? Punya. Dah yuk. Udah pakai alat selam pun masih kalah. Nih, bebas. Yuk pasangin. Semoga secret lah. Mana nih? Udah kemakan. Lama. Mana nih? Wah, menang ancaman. Punya beban lagi gak? Semoga Loch Ness. Wah, dapat. Ancaman. Bro, semoga Loch Ness. Track secret. Secret. Secret, guys. Secret. Mas menang. Nih jarga bacok. Tapi dijual berapa ya? Jual Pak, sini Pak. Sini Pak. Apa? Ini kalau dijual berapa Pak? Kayaknya mah $20. Jual. Ambil. Oke. Berat banget nih. Bang, nih bang. Ini ada anak yang Semoga ikan mas. Wah, strike. Aduh. Wah, emas. Secret nice. Wih. Bisa beli apa ya? Mini emas kecil coklat tapi kurang $50. Aha. Yang tik. Mati dong. Mati. Bang, itu kayaknya dijual. Dan begitulah akhir cerita dari